Ƀôn sang khăp ƀing dua ayŏng adơi gơmơi hăng tơlơi tlaih čun kơ bruă Yuan kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi bruă Yuan anai lĕ kơ yua hơget ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ñu plư hĭ ană tring plơi pla ta tơlơi đaŏ mŭt kơ tơpul ñu. Sa dua dơ̆ng ƀơi ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lăng tơ ñu. Yua anŭn mơi kiăng tlaih čun ră anai lĕ Yuan ñu rŭng pơmă yơh, ñu tui sem tui lăng ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Lu anih mơkăn dơ̆ng ñu lăng. Anŭn kâo ƀuh lĕ yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă ayŏng adơi ta ƀôn sang ta dih yơh mơnuih lu ĕh. Hơrbăn hơrbâo. Ƀu ayŏng adơi ta pơ Thái anai găp 10 čô, 20 čô. Pơkơdơ̆ng pơhiăp đĭ tơlơi ñu ngă sat yua hơget ñu tui ĕp tui lăng ih ƀuh wa ñu hơget ñu huĭ pơmă. Snăn dŏ anai snei wa ñu. Đặc biệt ih, ñu pia dơ̆ng mơ̆ng leh, hmâo tơlơi mơtuh phao hrơi 11 mlan 6. Boh ñu, ñu ngă dih yơh kơ ta. Tui si kâo ƀuh hŏ. Ih lâo kơ anŭn, ñu ngă mơ̆ dưi ƀiă. Ñu ngă mơsĕ si drơi ƀuh ih lâo kơ anŭn si ngă. Ñu mă ñu pia tŏ phŭn akŏ akŏ anŭn Yuan mơ̆ ñu mă. Jing drơi ƀuh mơsĕ si năm 2019 ñu mă Trương Duy Nhất gơ̆. Wa Việt anŭn ñu pia nhà báo độc lập. Leh tơ tlôn anŭn lĕ, jing thŭn dih, năm 2023, mlan 4 ñu mă kơi arăng dŏ Thái Văn Đường. Thái Văn Đường. Đường Văn Thái anŭn jing mơnuih Mông ƀu djơ̆ Yuan ôh. Mơnuih Mông yơh? Mông. Yuan hă? Djơ̆ Yuan ôh lĕ. Anŭn hă? Snăn yơh. Ƀiădah kơ gŭ tơ tlôn anŭn dơ̆ng mơ̆ng leh hmâo tơlơi mơtuh phao hrơi 11 mlan 6, dơ̆ng mơ̆ng anai kơtang hĭ dih ñu ngă. Hlŏng hrơi anai. Ñu iĕp ksiêm ñu hĭ duah, ñu duah hĭ dih tăm yơh. Yua ngă ñu huĭ, jing lĕ. Tơdah hmâo kơtang ôh ñu gang, tơdah ñu mơ̆ ngă ôh ñu tŭ pơmĭn hŏ. Snăn lĕ lâo adai lŏ mơtuh dơ̆ng. Mơtuh nao, mơtuh nao, mơtuh nao, Mi Prăng trŭn nêm lŏ. Lĕ anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ dih yơh. Anŭn ñu phải dập tắt cho bằng được. Tơlơi ñu ngă anŭn. Drơi ñu čang tlĕ mă ba wĭt, leh anŭn hlơi pô tui si thâo ñu ngă ñu čang. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn ñu dưi ngă thâo mơsĕ snăn, ñu mơ̆ dưi ôh. Si kơ pia mơ̆ dưi drơi ƀuh leh, mơsĕ si dŏ wa mŭt ñu blŏ ih. Ih ƀuh ñu mđung. Ñu laĭ dŏ drơi ngă kơ Yuan, drơi mơ̆ hưn ih lâo ôh. Drơi hưn lĕ dŏ ai gơ̆. Anŭn yơh. Dŏ drơi ngă, drơi mơ̆ brơi ñu thâo ôh, lă drơi ngă yơh. Ih ƀuh yơh. Yơh leh. Snăn yơh gơ̆. Tơmơ̆ drơi čang blah ñu, drơi čang mơnah ñu, drơi čang ngă kơ ñu, drơi mơ̆ hưn ôh. Drơi laĭ mơ̆ hmâo ôh. Anŭn. Ih ƀuh yơh. Mơnah tŭl ñu ƀuh mă. Snăn yơh jing hai mơ̆. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn kâo ƀuh djơ̆. Tơlơi ñu blŭ. Leh anŭn ñu laĭ snei. Djŏp bruă nao, kâo ăt bruă djuai ana mơ̆ ñu laĭ. Pô anai bruă djuai ana, pô dih bruă djuai ana, ai lui ñu ngă mdê mdê yơh. Lui pul ñu nao mdê mdê yơh. Tơdah ih laĭ lui đăm nao ôh, bruă anai mơ̆ jăk ôh, mơ̆ djơ̆ ôh, mơ̆ jing ôh, ñu ăl kơ ih. Ih lui mơ̆ng ñu nao mă, mơ̆ng ñu ƀuh mă gơ̆ mlŏ jing ñu kơdŭn đuaĭ mă ñu laĭ. Ñu ih ƀuh yơh. Kal ti ƀuh. Djơ̆ ih dih mơ̆ drơi mơ̆. Snăn yơh. Kơnơ̆ng khul ih ngă hơjăn anai yơh. Drơi pô, nao hưn drơi pô, lač drơi pô, blŭ drơi pô, yơh tŏ drơi čang. Drơi ƀuh si ngă, drơi ƀuh. Wa duen ƀun dap nao, djơ̆ dih mơ̆. Ih ƀuh yơh. Khul hơjăn či kơ. Hla kơ kŏ ih man mơ̆, nao mŭt tơ văn phòng Quốc hội Mỹ. Quốc hội Mỹ arăng chấp nhận mơ̆, leh anŭn dŏ ñu pia CIA dŏ ih kơi blŭ anŭn hŏ, ơi bion anŭn. Ñu laĭ, hrơi anai, kâo ƀuh tơ ih, mơsĕ si, kâo rất tiếc khua tơ ih ƀăm ih ñuôl luč leh. Tơlơi jing tơ ih, djuai ana tơ ih, hmei dŏ iĕp ksiêm 30 thŭn hŏ anai, 40 thŭn hŏ anai leh, quá trình kâo nghiên cứu. Jing tơ ih hơdip jăk kơpă. Djuai ana tơ ih jăk siam snăk. Snăn yơh, ƀiădah hrơi anai kâo ƀuh, tơ ih hrơi anai, djơ̆ mơsĕ si tơlơi ƀăm ih ƀat phŭn tŭ. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing kâo ƀuh lăm tơ ih jing ih ƀăm lŏ hơdip leh. Tơ ih anai lĕ mơngăt ih wa ih ƀăm ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Pơdŏng laĭ. Anai, ih ƀuh yơh. Mơak snăk drơi mơ̆. Bơ ih lăng pô mơkăn si ñu nao. Snăn ñu nao lĕ, ñu klam bông Hun Sen. Sơkông bĕ kơ arăng jing. Bơ Hun Sen anŭn lĕ, arăng ih mơ̆ ih Hun Sen tuôm djai ih mơ̆. Hun Sen tuôm ngă kơ ih mơ̆, Hun Sen tuôm mơi ih mơ̆, tơ anŭn lăn ih Hun Sen mă mơ̆ thâo blŭ ôh. Anŭn jing ih krŭ brơi kơ Sam Rainsy, ih krŭ brơi kơ arăng ih lăn krŭ ƀu djơ̆ ôh. Snăn ñu jing arăng mơ̆ thâo đru ih. Dơ̆ng mơ̆ng ih nuk đưm đă lă lâo hlŏng kơ hrơi mlam anai. Snăn drơi ƀuh wa ih mŭt mlô, wa ih duen ƀun dap ñu nao djơ̆ dih yơh. Khul kơ djuai ana drơi. Tơdah tơmơ̆ ih pul ih hŏ. Ti pul ih, ih kâo ƀu hmâo hŏ. Ih pul Čam. Ih jing Čam. Kâo nao mŭt hŏng ih kâo ih đê. Jing kâo tuân theo lệnh ih. Kiăng tơ Čam ih. Kâo theo ih. Ƀiădah kâo ngă ih gao kơ tơlơi ih mtă anŭn. Jing kâo vi phạm sứ mệnh. Vi phạm sứ mệnh ih có quyền sa thải kâo mơ̆ ta si dŏ bruă ih čang ngă. Ih ƀuh yơh. Snăn jing kâo ih đê ih Čam kâo nao hlơi ih. Jing kâo krŭ brơi kơ ih. Brơi Čam jing. Mơ̆ mdê ôh dŏ kung bông kur anŭn. Tơdah arăng ksiêm ih ti ih Việt Nam, mơnuih Việt Nam, công dân Việt Nam, ih có quyền đòi hỏi từ Việt Nam. Anŭn yơh. Ih đòi hỏi ti Campuchia lĕ ih jing khủng bố, ih soh. Ih ƀuh yơh, ƀiădah ti ih thâo. Anŭn yơh jing hơdră mơneč Yuăn klin bi mdjiê drei. Snăn yơh, hrơi anai drei ƀuh klei wa mŭt mlô ñu blŭ, kâo ƀuh đơ hlăm kâo, chính xác, djŏ dih yơh. Lui ñu nao ñu lač. Lui ñu ngă. Ñu lač ñu krŭ kơ djuai ana mơh, ñu lač ñu krŭ lăn čar pơdah Thái Lan ñu nao jing mdê. Ih ƀuh yơh. Bơ leh ñu nao si ngă, ñu iâu ba yơh. Hlơi pô hŏ ñu. Tơmô sĕ drei ƀuh hrơi anai anai. Iâu ba yơh, tơmô sĕ si dŏ phung dŏ Việt Nam Cộng Hòa ƀĕ. Leh anŭn, Yuăn, leh anŭn lĕ ñu hmâo phung Khmer Krom ƀĕ. Leh anŭn ñu hmâo phung Kur ƀĕ, ƀuh yơh. Snăn lu, prĕnh bloh lĕ. Ih Đêga drei mơ̆n ƀĕ anŭn. Ñu hmâo hla kơ dŏ, hla kơ dŏ kơ Ksơr anŭn yơh. Snăn yơh. Bloh mơjhŏng nao mŭt ôh ti anôk Quốc hội Mỹ, ti Nhà Trắng ti nao mă mơ̆ng anôk đang kơyâo anŭn. Dŭn mơ̆ng anŭn wĭt mơ̆ng anŭn. Si ih thâo nao. Ih lĕ roh, ih lĕ đối thủ, ih jing Yuăn cộng sản. Ƀiădah hlăm ƀĭt anai ñu hmâo Yuăn yơh, ih mơ̆ ih thâo ôh Yuăn anŭn. Ƀuh yơh. Snăn ih nao lĕ, ih nao ih jưh kơ Yuăn jing dưới quyền Yuăn dŏ Việt Nam Cộng Hòa, brei ih blŭ kơ ih blŭ, brei ih mŭt kơ ih mŭt lui. Anŭn jing ih lăng ih nao ƀu djŏ. Snăn yơh jih jang tui si kâo ƀuh hrơi anai. Wa mŭt, wa tuyên, djŏ yơh. Khŏl kơ djuai ana. Dưi drei dê, hmâo dưi drei dê mơh. Leh anŭn drei ƀuh leh. Sĕ si drei khăng lač, dŏ sa tuh čô arăng mơjhŏng mdjiê djŏ mơh. Yua ngă drei ƀuh leh Mi ñu đăl leh. Ƀuh yơh wa ñu. 22 tháng 6. Leh 24 tháng 7. Mi lač mơ̆ djŏ pirat dua čô lač. Ti New York ti arăng lač sơblư̆ leh mơh. Dah leh ñu Mi leh pirat ñu pơdjai djai anai yơh, mdjiê jih yơh. Si ih thâo. Ñu pia dŏ luật chiến tranh anŭn. Ƀuh yơh. Mi lač dŏ anai dua djuai ana mơ̆ng sui leh. Dơ̆ng 27 tháng 5 năm 1946. Truh kơ hrơi anai, brei ih mkra. Dŏ anai sui leh. Truh kơ ñu brei ñu mkra. Ih ƀuh yơh. Ih mơ̆ dưi mdjiê. Si jŏng mdjiê, đăl leh. Tơdah ih mdjiê leh, ih đưa ra bằng chứng. Tơdah mơ̆ hmâo bằng chứng, ih răng kơ kâo. Ih ƀuh yơh. Luật quốc tế anai. Anai, luật pháp quốc tế, ih soh jih. Si drei ƀuh ñu jŏng mdjiê, mơ̆ jŏng mdjiê. Snăn yơh, phung drei lu snăk ih pul. Tlâo pă čô di ñu. Chết hết không sống đâu ñu lač, chết hết. Ih ƀuh yơh. Drei ƀuh snăn ih tĭp mơh. Dua păn čô leh yang ih hô djiê, pôlis yang ih hô djiê, ƀuh yơh. Mơ̆ lŏ tĭp ôh. Ƀiădah ti jŏng mdjiê. Mi ñu đăl leh. Tơdah ih ƀu mdjiê sa čô ñu tlưh tăm yơh. Ih ƀuh yơh, dŏ tuah mneč bi tlưh jing. Snăn mơh hrơi anai drei ƀuh siam snăk. Sĕ wa mŭt lač. Dŏ drei ngă, drei mơ̆ hưn kơ ñu. Leh anŭn ti mông drei ngă ñu thâo mă. Snăn yơh drei ƀuh siam snăk. Snăn drei hmăng hmưi, miêt wa khua mduôn jih jang tơ ñu sa em rơmbit. Sĕ si wa mŭt, sĕ si wa tuyên, drei čang kơ mâo klei dưi wa ñu sĕ snăn. Čang ră thâo đru drei, sĕ snăn. Bơni ih lu leh bơni abih bang met wa, yua ƀuôn sang ih hmư̆ leh, wa ñu ih Thanh kơ tơlơi yet leh. Abih bang bruă ta ƀuh ta mă bruă. Ră anai kiăng ta pul Liên Quốc. Leh dơ̆ng ta mă bruă ta hmâo tơgŭ djuai dih, nao mă djuai anai ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ta thâo krăn ta jing pô phŭn pô lŏn lĕ abih bang bruă. Brơi ta sa ai, brơi ta sa pran thŭn đưm đă ră hlâo dih ta hmâo djai arăng lu leh. Lu tơpul ƀuôn sang ta djai yua kơ arăng sel đôč. Samơ̆ ră anai kâo ƀuh ră anai lĕ, ăt kiăng djai brơi kơ arăng dơ̆ng mơ̆n. Nao pă Mi, ñu kâo mă, ayŏng adơi mơi mă tơlơi soh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta ôh. Sĭt yơh ta kơƀah. Samơ̆ ta kơƀah, ha thŭn anai ñu kơƀah. Kơƀah anai wah kan. Hrơi anai ta wah, tơnao anai ñu ƀu djơ̆ ôh. Djơ̆ mơ̆n anai kơ gih anai wah tơnao anŭn hmâo đơi yơh. Ta nao mơkăn dơ̆ng. Anai ƀu ƀiă thŭn, nao anŭn lah ƀiă thŭn, ƀu thâo plih ôh či. Yua anŭn ta tơlơi rơngot mơ̆, ta mơi lĕ anăn wia anai, ơi adih anŭn, pap mơ̆, yua kơ tơlơi Jrai ta ai, Đê ta ai, abih bang ta mbĭt. Tui wia ih mŭt rơglê anŭn sa tơlơi yôm ñu hiăp. Ƀu hmâo hil pô dih, hil pô anai, lui wơ̆t ñu nao. Ta mrô sa lĕ kual hơjăn yơh. Ñu nao wơ̆t kăng ñu nao, dah ih lĕ kơ ñu ñu ăl kơ drei. Brơi ñu nao, ta ƀu djơ̆ anŭn ñu weh ih. Păt lĕ pơta anŭn. Ta lĕ ta mă bruă ta nao pơnăn, kơ nao yơh, anăm dlăng kơ mơnuih ring gah ôh. Tŭ arăng ƀuh kiăng, leh gum gôp, leh djơ̆ hăng bruă kơ luật quốc tế. Leh dơ̆ng arăng či djru mơ̆ng anŭn, yơh ñu ƀuh. Bơ ră anai, ră ƀuh ră anai hiư̆m pă, ră anai lĕ, lu ră ñik, lu ră mưč. Đa lĕ pôl anai sat, pôl anai bruă arăng ai arăng. Leh dơ̆ng mrô dua lĕ abih bang bruă brơi ta thâo mơ̆n ta anăm krŭ brơi kơ arăng ôh. Ră anai lu arăng plư kơ ta ƀuh yơh, ta dŏ pơ lŏn čar tơpơngư ră dih lĕ mă lŏn čar mơkăn ñu thâo găl. Tui ih mơ̆ ră leh ta lĕ lŏn skông pô Hun Sen ñu ƀu djơ̆ ôh. Kơ ta lĕ bruă ta lĕ lŏn čar tơpơngư ta pô. Thâo ah, ta mơnuih lŏn čar tơpơngư ta đưm đă hlâo truh pơ Kur. Truh samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ arăng hmâo pơjưh tlô kŭt mŏk leh. Hmâo guai. Jrai ngŏ, Jrai yŭ ră tơm leh. Jrai yŭ kơ thuộc quyền kơ Campuchia. Quốc tịch Campuchia mơ̆ gơ̆. Ta quốc tịch mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta mơ̆ gơ̆. Arăng hmâo jưh tơ anŭn. Pơ ta lĕ mơ̆ng ƀu kiăng ngă ôh anŭn. Ta ur krao 2001, ta ƀu thâo krăn ôh mă. Kiăng gŏ pơ anih Campuchia yơh. Lŏn ta pơngư dih ta thâo. Samơ̆ ră anai lĕ ta kiăng gŏ truh pơ anai ñu ƀu kăl soh tơlơi phiăn. Ñu arăng yap ta kơ khủng bố. Khủng bố yơh. Sa lĕ dua dơ̆ng ñu lĕ ta mơnuih jing xâm lược yơh. Ka ƀu lĕ ôh, Hun Sen, Sam Rainsy hŏ. Ană čô ană plơi bình thường ñu ih nao pơ anŭn ñu hil mơ̆ ih. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi tlaih čun, tlaih yơr gleh, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng brơi ană ƀôn sang ta thâo klă, ƀuh pơñen kơ bruă ta krŭ, bruă ta khăp kơ lŏn čar, hăng ta djru kơ ană ƀôn sang ta pô, anăm djru kơ arăng ôh. Yua lĕ, nao djŏ êlan, nao djŏ êlan, bruă čang arăng thâo djru drơi. Anŭn hlâo pơjing mông ayŏng adơi, mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ih sem dlăng, thŭn phang piă hlơr anai, mơ̆ng mơnit mông mơdah dơ̆ng, bơni ta ƀă anih ƀă plơi. Lač jăk lu.